riigilt, kui just välja arvata grandioosne pall, mille korraldab prints Engelbert von Hotenberg, kes on endale siia naist otsima tulnud. Tuhka Triinu võõrased sätivad juba palliks. Vaatame lähemalt, mis seal toimub. Issand jumal, ei sobi see. Teil on see nii kena välja, et siin printsi märkaks meid. Ei, miks peaks prints sind märkama? Mina ja prints on kokku loodud, me elame elu lõpuni õnne. Ma tean seda. Sina ei tea midagi? Minu arust te olete mõlemad ilusad. Pugeda üritad või? Ei, ma tahaksin lihtsalt ka pallile teha. Sina ja pallile. Toad õrgu, sinna ei võeta jah. See, mis selle asemel teha. Lapsub lekkima. Inga ja Katariina, kas te teate, mis kell nüüd on? Kell on 7:30. Hoppi! Kus ma rekruusid? Seda teadtakse, kui mina selle palli näen. Siis Inga, mis karistused me talle määravad, mida pallile tuleb? Panda nädalaks ajaks koera võiks hingi. Just nii, küll sina oled alles targaks saanud, Inga. Alles olid selline lööd plikadit. Kohe näha temasse. Tuhka Triinu on väga kurb. Õed on juba poolel teel pallile, samal ajal kui tema peab kodus istuma ja põrandaid küürima. Aga järsku ilmub ta ette üks väga huvitav olend. Tere! Kes sa oled? Mis sa siin teed? Tundsin, et miski vaevab su südant. Olen harides või viine. Kuidas saad sind aidata? Mitte keegi ei saanud aidata. Too, aitas sa kõike. Kui ma isegi korraks pallile lähen, siis võõrased ja võõras ema panevad minu koera puuti nädalas saaks kinni. Ah soo, pallile tahab minna keeruline. Ära mäleta, kui Liine ütleb. Tõsta seda. Ta teeb su nii ilusaks, ei tohi tunnesid, kui mis ei tea. Aga reaalne ees, et sa nende kestööd kodus oleksid, kuna mis sa palgaga oled sa, ning järelikult tulevad võõrase maailma üleselt koju. Vähemalt nii palju ennustanud. Simsalabim. Mida see peab? Simsalabim. Tekki võtta. Tule kasi anna mulle see liiks ühendada. Palun too meiki. Meiki? Mis sa tahad? Kõike. Sa oled kohas, kus kulub 6 miljon krooni ehitajate peale. Kui sind ja sinu võõrasedest poleks, siis ei peaks minema soodiki pärast võretsema. Haljas Malvine pidas oma sõnast kinni ja muutis Tuhka Triinu maailma ilusamaks tüdrukuks. Tuhka Triinu jõudis just õigeks ajaks pallile. Ta jäi küll võõrasemale silma, aga mitte sellepärast, et too oli ta ära tundnud, vaid sellepärast, et ta nii ilus oli. Tere õhtust kõigile! Tere õhtust! Mina olen prints Engelbert von Hotenberg. Tere, prints Engelbert von Hotenberg! See minu kõrval on minu kallis ema kuninganna Ulvi. Tere, kuninganna Ulvi! See minu kõrval on minu kallis isa kuningas Uts. Tere! Tantsud alata ja bänd mängima!
küsiksid prints oma ema käest nõu, millise naise kätt paluda. aga näiteks see Kirsi-Juta. Ema, palun mitte tema. Teil on 2 korda vanemad on vutsid. noh, okei. aga see, mis ta nimi Lumivakri, jah? Mis ta viga oli? Ta oleks nagu ära surnud. Uuesti ei ole, uuesti ära surnud. Aga kuule, olid nii punased keerulised. ah, poja, sulle meeldib keerukus. ja vaata, et sa minu õnnetust tagatust ka Ei räägi. Kas see sinu süü pole, et terve torm pükse ära sõid? just, ma lihtsalt meeldisin. Aga ema, ega see nõu, kui see tüdrukud sellega kaitses, et imeäärivus. ei tea päris. Prints märkas treppide peal ühte ilusat kinga, mis kuulus Tuhkatriinule, tüdrukule, kellega ta oli ennist tantsinud. Ema, ma leidsin jälle kingidest. Ma lähen ja otsin ülesse. Tšau, Elis. Ja siis prints otsiski tüdrukuid ja proovis neile kinga jalga, kuid see sobis vaid ainult ühele. See sobib! Tuhkatriin ja prints abiellusid ja kuna Tuhkatriinul oli hea süda, võttis ta oma võõrasema ja võõrased printsile sõnama. Võõrased abiellusid printsi kaksikutest nebudega ja võõrasemast ja kuninganna Ulvis olid väga head sõbrad. Võõrasema ja Ulvis olid mõlemad korraga südameatakk ja Tuhkatriinust sai kuninganna. Ja kui tema võõrased talle kandidaati teendi ole valitseda ka praegu pretselvana kuningriiki koos oma abikaasa prints Normandiga.